evening. Akila Krista Zanu work about Pete Kelulasia. Ogo Jeza Mission Conference Kihogaba Kihu Seu no Vorde. Ato Savor Kide Petegola Nipu Pezia. Jeza Kershaw Kihu Seden Ogo Javoka Mission Man Team a story to tell. Idi Kihovorgia Musu Zedi Ugo Teriano Sadiku Trikinidi Hida Pingu 245. Here Tetzepo Punya, we have a story to tell. How is a kilometer in the Some high votatio, Jisum high votatio. No go, gets a quiz or the pockets a Sadiku, Crepoli, Sarah Tinia. This is some high votatio. Okay, make it. This is high votatio. Sim,
Let us pray. Hego ke krie ke penyofa ke tezia kapie ntsesiawe. No poti ke vi hau kapie hego tsesidi. Hego bula vor no sholi ke vi ngukilia hakolan impeziawe. Nipu hego vordi mhodzenu taketse haunu. No hego melu mu hego ke leke medori hego bu sizidi imperina ke lietseche. Hego nipu hego meriko hego matoko. Hekitie ke nukori lari ledino henu tsafabaliuro. Nune kapi heko category tsesiche sidi nipu no puti haunu heko bu kikim he ketsepo nkino simo shobashi nipu heko bu su siledi njapu ke vimi po tsele ketola no heko krohisiche heko bu nipu dierne ketze utsawa hije deri nipu heko bu renne manualie sidi no nipu nlalhula sele ketola no heko patego krohisiche heko kapien pelesia mukershoti hori kapien pelesia mbu nipu therien nu thela ketso heko patte ko zetelo nudi he Jesus Christa arhakilioza sedi chayawe. Amen. Baprile vida, you may be seated. Vimezomu potim ko peje talinu nu uko krohibe uko kershoti uko krohikesla po peje uko Cheza temye vor kraba ke tsa hauringu sedi uni sewa nzevor kile koli vordi no me vikile suri pelle mu chezeri ugo tenu kribye nipu ugo laki to po pubashi ke tsa suri siledi su sedinu pojapu ke vimi bio tseledowe ugo cheza ugo sequencio change tsa zasana mu ke zedinu ugo scripture reading ke thaw akobu shedinu potiseledo se share a special song po bu siedi poti ke se shodi selidina se shenu ugo kikim hidi lavodo shi ke tsasu sedi tasdomo cheli ro ke tha akobu shedi poti useledo Jeza persegado liro Jonah lesson no presido chapter 4 verse 4 no wo kere kenye ketso there is our English Bible sekera zala a prozozo English no presawada to the reading for this evening is taken from the book of Jonah chapter 1 verses 1 to 12. Jonah flees from the Lord. The word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me. But Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Then the Lord sent a great wind on the sea, and such a violent storm arose that the ship threatened to break up. All the sailors were afraid, and each cried out to his own God. And they threw the cargo into the sea to lighten the ship. But Jonah had gone below deck, where he lay down and fell into a deep sleep. The captain went to him and said, "How can you sleep? Get up, call on your God. Maybe he will take notice of us and we will not perish." Then the sailors said to each other, "Come, let us cast lots to find out who is responsible for this calamity." They cast lots, and the lot fell on Jonah. So they asked him, "Tell us,
who is responsible for making all this trouble for us? What do you do? Where did you come from? What is your country? From what people are you? He answered, I am a Hebrew, and I worship the Lord, the God of heaven, who made the sea and the land. This terrified them, and they asked, what have you done? They knew he was running away from the Lord because he had already told them so. The sea was getting rougher and rougher. So they asked him, what should we do to you to make the sea calm down for us? Pick me up and throw me into the sea, he replied, and it will become calm. I know that it is my fault that this great storm has come upon you.
Kyoto Akowiso Mu Tenugo Groto, Nyogo Peje, Nyogo Part Go Tsepevises Gesla. Ahu Tse Mesedi no Tse more Tse Gramotades, Lachiginu Tsudajo. I should have done this at the beginning of the service, but as the saying goes, it's better late than never. And so I would like to welcome our two guests in our midst this afternoon. Our two guests are Melon Swa and Tech Dortiasu. We had a very insightful afternoon with Melam, and thank you for educating us on the legal bearings of religious rights and our Christian activity. We also have Tech Dortiasu with us. He's not new to UVC. He has been here, I think, a few years back. And we are so glad that you will be sharing God's word to us this afternoon and tomorrow morning. May I ask you to kindly stand and let the church welcome you, the two of you. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Please be seated. I hope you will feel the love and warmth of our church in worshiping together. Japuti bo reneledo mo japuti haulira macho dibu poti seledo macho di liro kezo tanu po pastor tsabadinu po nipu po keke su nu parle di nu pedi de masako zedi matsaba mo po pomhatori ugo sunu nu pedi hato pomhato ko tsegeba mo pomhato ko viseba getza mo temie kruhiseba getza su sisa mu pobunula cordino pomhato zai kroyo po ugo ki pusageto pusa getatsele doche macho di no korle vide seshe macho di sheundo ugo japutsali kenyu pobu japutsali kenyu ugo bus selalero Terenu Tije Kabie keeping your fur, your great hole, Zaya. Sishie, Atuo Asunu Mu, J. P. Ugo Field Nugeba, Haflo Nubag is ago, Hojai Nubag is ago, Lanka Nubag is ago, Maiba Nubag is ago, Chirigat Nubag is a Go Kihupe Teko Sunu. Kendimu, Kilugas, Sivudi, no Petego, Pestogas, Susiaway. Nego, Higo Cree, Hego Mumeji. Sidi Putipe, Teko, Hecolano, Kechatsabaya, no Kechalano, Hegori, Hegonise, Mu, Hegonu, Sedi, Kizedi, Hego Matogo, Savos Geta, Seje, Mu, Nego Kechanu, Putipe, Tego, Varacabaya, Gazala, Nego Pegio, Geta, so Terenudu, no Kepejesu, Sidi, Pulasaya. This year, RPD, Putido, Ugo, Dimasame Gozedi, Matsagaba, Nzishiti, Pide, Deri Pidi. La periugo KZD Matozigori Kazala Keza so richly movor. There Tuba, Putiki V. How Cabe at Lasadia Buvori, Mission Matozigori City Kazala Givi, Puti Harikabe at Lagasala, the Tigori Pejegas who pussy away. Ah, PD Dimasame Goze KZD Bagata Dimasame go Jokro City, Nukurize Kazasamba. Dimasame Golero, Ugo Jokesho, Subayamo, Ugo Joro, many Segeza, many Nuidi, Makipugas Gonduri, Yertsegeza Gonduri, many Nuidi, Kazidi Kertia. Mu Ugo Joro Vise, Mu Budi Ugo Ujo Shodi, De Kere, Mori Ufe, Metidi, the Pugas Serviciamo, Unimodaro, Timapidaya. They Bupiamo grow, many Nuidi, Ugo, Sikimedi, Ugo Zedi, Makahuri, Puli, Servicia, there Ugo, Pabo, Ugogi, Dimasamego, Ugogi, Pabo, Aristole Mogezabo, Baya Musuri, Sidi Nogi Pusan, Ugoro, Kizidi Kertzegeta, Kipakrogetanu, Ugorovise, Dimasamego. There Ugo. Kifiko Gertz di Undimu Bazori, Undigamo, Sepuyamo. Animode, Amedomode, Sigeza Ugoro, so Puyamo, CD Ugoro, Kimakrisida. Unimodalo, Kimakrisida.
무고로 아포리스 살레겐즈 멜레리 살레겐즈 이시게즈 우고조로 그제디 보랑고 츠바조리 우고로 이마피자조도 이시게즈 뭐 우고조 운이 뭐게즈 뭐 시겐 해게즈 보바 데리 결츠게즈 루로 배터리 운이 뭐리 아 보스 지디 우다살라 아 포티오 지디 우다살라 포티오 지야솔레 근데 아로 저 아헬레 뭐 지디보 기티기누 지바다디 그나 피지게즈 소스바다야 시게즈라 우고조 시게메게즈 보바살라 저 아헬레 뭐게즈 스시에 우고 기지디 결츠디 혼이오 코이야게즈 우고 게르 우고 혼이오 코이야게즈 소츠레야모 무 혼이오 코이야게즈 소츠레게 뭐 소기누 우고 마토로 딸레 뭐게즈 시게메게즈 보무 게펠레 타우누즈시 메티레 뭐게즈 시게메게즈 보바야 무 혼이오 코이달리로 팀에서 예지디게 코이야다셔서 운이다야 무 결츠달리로 게데헤다야 려고로 소츠피야모 시즈라 우고르슬라누 미티사게즈 기펠레자데리 미티사바리 우고 마토츠게즈 소츠르레 야게 모소스무 라디마사메 골리로 아게메디 우고 지시에 미포부리 보 베테르 크타메 프레게즈미에 시즈라 우고로 크타메 베테르 크타메 피누바디 오니오 데제게즈 무 포푸게서 레레게즈 소츠슬레무디게 코이야게즈 소츠레야모 시게즈라 오고 마토로 베츠 필레모게즈 시게메게즈 니게즈 소응울레바 게펠레 타우누리 우고서 디바즈고서 우니바게즈서 우케펠레우스 카와모 지수크리스타 케펠레우스 카와모 데리 메티 짜디 마찰라레디오 무아 메게 프리메 헬라베 게 프리메 부리 메티라 파로 시게즈 우고로스 우누로 우카서야모 무 메게 프리메 부 우키빈야모게즈 우고로 시게메게즈 시보누 따바야게즈 디마사메고 마토시게메게즈 우고지바게즈 시게메게즈 시보누 시슬라 알레바게즈 우고술라누 하메게즈 바게즈라 우고 레우로 포티게 차리 우고 필로 페셰바데 프로보누 보게즈 에벤젤리스 우고 니능로키누 코게즈 티체메파 뱅우 니와게다 소링우 데리포 기쿠 비게즈 아솔라 아이노 티체메파 뱅우 니와디 아누 레스베 뜨고 투베 가이바디 기쿠 비게즈 하가 르누모 토르조 시리아 소리 포키리푸 무 포세케츠 게르츠게즈 소스 아기메디 포티 기후게 그리고리 시김헤게츠리 바메치조 데리 우고 시김헤디 파토고로 우초 울레페 비토다디 미케크리메 케크리메 르츠라베 게지두디 마츠라게즈 수바게 몰라누 파토하이게즈 보반헤 시게즈 아스술레웨 마시에 아우고제 케페 로디 마츠바게즈로 아니세조 우고로 아크레토 무 기후메고 우고 기후누바게즈고 포토페테리 아우고 기부게즈 펠레겔 호츠바디 지디 아제겔레소 치야무시슬라 아리 우고 제 아니세게즈 소스무 우고 기후 제 펠로십 바즈게즈로 펠로십으로 베츠 세리 마츠바게즈 우고 베테리즈모 데리 티누고 틴로 비세 우고 나갈레누리 테누미 틴 비세바 데리 지게메디부디 우고 피디 마산누리 테누고 틴로 비토르무 자소르미 지구리 파스틴 지게메디 마이반 누바즈고로 지디 자소르미 지 테누고로 파스틴 베바야 게차티 베바야 지디고로 츠세디고 파토소 츠바야 시시 파리 엔디라지 누바게즈고로 우고로 배터리 우마토니 프레게즈 고르멘레 토리스 까무고리스 시즈라 우고로 마토로 기후 치고로 스펙라베 마츠게즈 소지야모 자세네 기후야 세 자소루 자테니에 시기미디 기후게즈 소루 비조 무 테크로보 누바보 포티세게즈 에고소 테크로보 누바 도케레우 자핑운헤 에고리 기지디 스누바게즈 포티고 세게즈 소지야 야기미디고 제 기후로 지금이 따와서 뭐 PD 프란시스 뭐 dombaunoko se nilongronegoro bado go kivo zo mo shesa ari potipete고 kivo tole mo geze su tsbaya deri
voz tigi ugori ugoni sidi uzilemu ugoki volero ugori asidi ugoro nawo petegonu vodi yikugonuri legeze service ya sigezala ugori beje geze mu ugolanuri uni legeze service baya geze service nasi hindu megoro ubu ukiteginu leyamo ugoro so kabi geze bo tsbayamu u kiteginu vodalero ubu vodi kichenu kite barando gonu badi sidi uze kerchodo tebago sevodi sunu 가서도 sidi mori zgori mori chagori 가서디 우즈알리로 우부 기테바디 수 sidi se utsegeze ubu religle suya there are ma kekrigoliro sigimegeze goseya mu aro paker probo mu kepenyofe mu nekolanu neoke chalanu as ugo kikupete kinu vodaliro kinu riledo ugo machakinu riledo ugoro machakinu legeze kha yuhumebu machakinu legeze khaya hindu megoro so akki bol ko jomo machakinu ledaliro so nan potuge mobo kekrigeze bo ugo machakinu ledajese ugo humode musigezala ugoro so khatbigeze so yamu ugo mebo buri ugo machakinu leyamo there are ugo kivodajese ugoro machakinu asidi machakinu rivodo tesbugon rivodo isidi aburi ugo kidu vodi amento tslege visu tsbaya musu kidi sidaga siliro aro ketsugenze mego tekebaya stroke kedago upiuzemelele mogedago aro sugo teke yamu ketsugenze kekrige tsugori ubage tsugori tsugori upiuze ketsugori ketsni ni bage tsugori betegori sugori mehoge tsuriya belege vigoro adjesidi sugo kepeni fuzanu aro sugo bege tsusaya deri belege shogoliro kepeni fuzanu ke chatswe ugo tsere ugo bege soroge ke chadulu ugo tsike soroge sidi kepeni fuzanu asu usaya mu kroboro vortole moge tsogoliro ugo vortole reda mu arivotole rodali ugo kantek numero go pebadi phone abu ke chatswe ugo tsedi ugo sekundu sorole sidi unidi tejeguri sidi ke pubaya 하긴 그래서 마토 아츠바야 그래서라 우고로 후기보누 보도고 끼기 후보누 힌두 메소리 우고 아키다셔서 아키누 보다셔서 아부리 메즈도 되고서 이때서 아부바야모 아보다셔서 아제게 되고리로 개바고 세디기때 가져야 될 알리로 아제디 기분누 메즈다 기분누 보다다야 이시디 마차기고 누리보 자고리 크레 그치게 크레고리 츠발리로 저기 메게저고리 가츠스리 아부이 부디 시기메디 스고리 테키에 대시 우고 태주고 제 부어즈메디 거멘로 태주 가사데 무 태주 가게서로 델레기비 하우스디 저 부츠게서 소 가게서보 저시 이츠겐즈메고 베게서로게서 저거 파 힐림마토 하고 카바게서 소스바야 무 메즈디 케페니프 델레기비 하우스디 우고 페솔레게서 무수 스바달로 우고리수 우텔라레비 시즈라 아로 수고스 ke chare tsege go global ke chatse ye siliro ke chatse ku tsaya there ugoro ke chatse so request mu dash ke chare tsaya mo there atu aki nudu ke chatsa di aro ke tsege me bege do ki nu voge do la nu atu aki nudu potise wadi ke chatsa di atu da ya aki me di ki nu voge tsati ugoro bodi si di global abu u bege so ko ri tse ke chagori tsnu ke tse bu se ke chagori tse andugo no ke chatse 우니세도 뭐 너가 차츠바게서 뛰기 아케츠 시기서 뭐버서 안눔하고 회사버 뭐 제사 아케츠서 아기바 먹게다서서 바모데 뭐 아체서 프리시바데 이시게서 소리 시디 부스서야 이시디 그변이 부서도 내고 알라누게 차츠바즈 아리 내고 그 잘라누 부디 시기미디 마토고리 츠바야게서 소리 스뭐 아기미디 아리 메스도디 델레게 비우 시디고 키푸게서로 punja serbazo dere pullereda sizala aro at testimony ke penyofu ake phejego mu ke penyofu maprokabe atsege zego asgo sedi adzego mu ake lujego ke penyofu akhevo gezego ake phejego sedi ko ki pusedi sibamu ugoro lavo vagane vase vatefu ke lavo dashe ugoro ki me tudi ke humero matsbaya shiso ke solada mu ke togezo soliro sunudu ditevigo ugo zedi ke fe ker chala ke zo utsleya 시게즈라 우고 라누 아니 시게즈 소리 스포무 케메게 크라리 이베니 퍼즈노 소홀레
뭐 우베게 스페테고리 소프펠레디 운니디 지메디 고로 르나포누 메포 소홀레달로 르나소누 게츠겐젠 바게츠 포페테 아칸텍 넘버 6 자디 고부 아케라게 스우스다디 지우스 테조로 파바조 데리 우고 토지디 르나케 케페치니 조시 부디 랑카누누리 폰스바츠도 지리 아프보게 저치도 아볼레레다세 고볼레레달로 노볼레게 시디 아케게 스우스도 아게메디 케페치고 누리 어디 녀령로네고 르나자테고리 지게메디 고로 아케게 스우스바야무 아리아 띵우게레 소소세디 따우고 호게서 스고리츠 게서 스위츠 바야웨 무노게 잘라누 지금에데 게츠게는 메고 택기게서 스위츠 바무 데리 우고 포스라베고 겜슬라베 우고 부게 후메츠게서 소츠레게서 소 우고 테조메지디 소츠피디 글로벌로 테도디 게테도디 아테야레게 비스리바즈라 아리수 메조디 우기리 불레레게서 아리시게메게서 보 레디 메즈고 기로 데르불레 모게서 서비스 바서 데리 우고 게소무 마토로 무바다슬라 게페니오프 게크레제고 세디 우고 우고 기푸스 무고로 서버 마토기르 고로 시레다야 시슬라 아로 츠바게서 하우 아무호 무 츠바게서 하우라 지수토조 살라노 지수 인케츠로 인기바게서 수세디 지수 아케츠 하우 빌레다 제시다세 no Jesus aquele liro Jesus aquele liro que tsa ho viledo sikla Jesus no angume jedi ake tsa bege sorhobe atwaje ari impeledo sidi no tun tege new so budashese no ke tsa so viledo sidi pusro ugoro sidi azedi ke chadar tsegeze hindu mezo deri azedi ke chadar tsegeze so gori tsi Jesus sidi gori Jesus aquele ke tsa so ritbaya sidi ke me ke klare ke penyo fza no 소홀레디 운니글레스스 츠바 RSS 뉴버게즈 피츠메보 보리 피스타메 게페츠누 게코토메보 폴리티츠데 리보 게코토메보 츠디 보리시디 미니스터고 제디 마츠디 야게츠메보 보 스트롭다 시디보게 츠기누즈디 그네보 게츠기누 하이디 페레 게츠기누 보즈 보로보디 스트롭다 시디 지비스니 헤네 que se dit que ce qui nous vaut tigi pour ugo siba mu lugori posiba que zala me feu boro que ça me feu boro vori no jibisni suda mon he so ale si shi hezen hemu we pitsida zan si tule modi siba de si ubadi que nous jibisni ro ki dio sada ji poke so se ji si puso ki dio sada no for hanu ki dio saba si poke so se 아니 프로 스트럭터 디보디 하는 발에 자기 데다 자세데 시리프 셔서 요 아부 보기보다 시리 알아 보기부서데 보기 보디 보면 허서도 시리 보기부서로 보기면로 현재지디 기츠기눌레 뭐 기츠기눌레서 오늘 프로 RSS 뉴 계좌메보 뭐 프로 스트럭터 디스 보피 보제오 멜레렘다 시바즈 레디데 기피니 퍼서는 아포 아부 베슬레 비아메 시디 부기부스 베스도 레비소 아로키 후메호 아로 시디 메스 부기부스 아로키 후메도 데리 인케츠로 인케츠 메호소도 무 노 지수펠레레 모르쇼 시디 부기부스도 보리 아스 지수스 제스 시바조 보리 시디 부다 무 지수 제스 시바조 노 지수 제스 시바셰스 지수 펠레레제 실로 지수자는 베스도 무노 스홀레도 무노수 펠렘베 시디 부수 스홀레다시 펠레도 시다 우 스홀레도 시슬라 펠레돔베 시디 부수 노 스홀레도 베사다시 노 스홀레도 무노 빌레도 무노 펠레돔베 시수 빌레다시 아리 펠레도 시다 시스 노 펠레다도 시사 케피니 퍼자는 베스도 시디 지비스니 헤네 올라게 차츠스는 그 아포말리스코 츠세 포지고 티스디 조 인제멜레시 시스로 보제세 리 멜레바라 보서 봉고 세다 세 포피로 피로 시리 부서 피멜레레 안베 시 포피로 멜레레 모시다 세 피리 베스도 시리 포피 벨라스 시리 포피 벨라스 저포 피 저로 피 지수자는 멜레시 시스로 포피고리 멜레바라 시리 포 차투레다 시리 포 자세 스트로크 테즈 뉴즈디 보스기 메디 포 RSS 뉴 듀야게 즈메 포 게자메 포 시리 포로 스로게레 서스 지슬라 포로
팀에 깨끗게 저거는 지리 뭐 기쁘고 보 콜로니는 바게 저거 기쁘디 깨끗게 저번으로 팀에 저 길이지 저 길이디 부부디 그 후보는 뭐 레조비호 지리 보러 시즈라 알로 아누테프세디 아리 요라오리 시디 라부디 마츠무 알로 네고 기볼레로 너고 팀에 저 시반배 지리 부서 우시바 조리 마츠바디 아보디 게 베니피스 안 우포 베서 포스롤레도 시디 부스무 오 인제고 해고 기쁘바 시디 부다다 시디 스누누 게 아차고리 클라게서 스케메게서 고리 서버 아기메디 게 베니피스 안에는 너고 게 잘라누 부디 마토 스케메 게 스케메게서 고리 서바 사실 就是르나루키하기 우고 두게서 르나루키하기로 베테고리 대제고 시페다들라 아리 르나고누 우고 기후고누 보게서 펠로십고누 보게서고누 볼레레게서 그라메메 아차우로 물레레스 게서 그라다게서 스바데 무 기츠겐제 메고로 제게 뇨시디 아키에부 아부 기후메 르나 기후메 보레바게 뭐 르나고누 시디 아키디 아부부디스고 누레시디 기츠고리 테키게서 스고리 스바야 무스고누로 볼레로 아로 네고 니도 민베시 데리 아로 지수자 시디 아로 마토 하바 츠야호 무 네고 투 펠레라로 펠레레 모나저리 아츠야게 저로 아부수 츠레 비담베시 무 아로 게 차츠디 아수 츠야호 시디 이거 기쁘서고로 non 토케 후 기메디 츠야시 또 이거 두누두 츠스저리비호 이시게 저고로서 크라츠디 아부리스 기메디 힌두메 자누누리스 기메디 기페니오프 기프제고리 시디고 기쁘무 기페니오프 우켈라게로 기페니오프 게서 히투야게서 기페니오프 게서 아부스고리 테프디 풀게서 서위츠스야게서 솔라리 아니페피게서 서위 츠바요웨 무하고 배터리 노게 잘라누 야고 마토 하게 메게서고 츠레게서 서고리 시디네고리 제게사서 저시 디초도 야고 레 마이반누 아리 저시 디초노로 마이반누 아티카페 크라사게서 소스 데레레 츠누로 교후메로 짜자 무 즈누로 그거 대조로 가라세게서 메티사디 제 교후메고 호게서 서고리츠무 마니푸메고 미시너리메고 바게서고 서고리 호와 시즈라 레스누로 츠레레 세게서 서리스포 데레 인시티 큐도 마이반누 네고 우고 교후고 펠로시콜라누게 차츠바즈 메디 우고 메디에 인시티 큐누레 마이반누 바게서고 고 메디에 줄루플레 지시에 지티 피어디 우고 제 우고 딩고 라피어게서 띠우누 우니메기니 제테디 조누메기니 줄로 프사글레서스 무제리고 줄로 프더디 차바게서 소리바 데리고리 게제리 게르츠디 포티 호카베 우고 츠페크라디 메뉴디 우고 츠베바디 우고부 케페니오프지우 시페술레디 스제누 줄루세고 츠모르쇼 시디헤고 제리보디 게제게 프로토바즈고리 시기메디 줄루리 베고리 줄레모데리 후메 츠다다디 우디 프라사게서 스킨베게 저리바 저시게 츠겐즈 메고로 우고스 게후메 츠다도 시에 메즈디 게후메 츠다도 시바야조 데리 우이크루무시 저고로 우후와디오 무 노게 후메 츠다셰 무 인키누 바살레로 인키즘 하포레 카벤 츠레로 하포레 고르멘키 자테 하포레 센 츠레로 시기즈 하페 떼고 카티야다라 우고리 게후메 츠라다 딸리로 기라포 라보다 시게저 제무 제로 디마사메고로 티케후메로 따토르들라 우고리 우고시게 츠바디 아시 서 해고리 게후메 츠단즈 발레 데리 해고 게후메 츠달레로 해고를 나누 해고 후아도 저시 우시 제즈레페테고리 우카와도 저시 우 기메젤리로 수 우메 홀라다 시즈우누도 해고 츠레 세바들레 이시게저 스고리시디 우기푸아디 로보로 세케미디 게후메리슬레 모디 데이 지수로 우츠게 서로게서스 웨이스스 에고 아로수 펠레 두바조호 이시게서 서리시디 부바야 데이 제무치스 서우슬레 모게서 세케메게서 테메케 크라이바 시슬라 네고 이차누 게츠겐제메고 부스로레디 게페니오프 풀리지 시게서 네고 게차츠바야조 데이 제리 스세츠디 스사스지 시게서 서리시디 네고 베테고 기리 불라스야 시에 하고 우겨 누고 우겨후 칠라게서 아크로보 아기자데르 하이게서 프로보 스사스로 비도네 이시게서 보내고 부 레바무 게 차이츠바디 파토스게 메게츠고누 게 코히야 사스로 비도네 게서 레바웨 자볼레로
제 우고 디마삼에 도누 그다음에 자 털무 제 니부 데프게저리 자 털바 시게절라 디마삼에 도누 테로 리서 프로바디 테올로지 프롤레기비 시게메스 테미에 크게 삼에 크사르메 프르나바 니부 레토 니부 레츠나바 시게즈메 바리로 우게후 경우메지디 소고리 프로이스디 소고 차리 탈라스무 우고위 프로이사베 고부 텔로지 프롤레로 서서 우니세도 시게즈 서비스디 네고 기쁘나서야 짜게 내려로 우고 그다음에 자세바 무시절라 우고로 우띵울레로 제기 후메 바게츠고 빼뜨고 그다음에 스펠레 모르소게즈 팀에 짜절라 우고 빼뜨고 그다음에 슬레달레로 우고로 루기하기 부디 델레기비 우잘레비 데레체 메포케네보 우고 에반젤리스트 메고 우고 메데오 베토야 시디 마차저 르비조 시슬라 우고 바게츠고 부리 리더십 트레이닝 프로보레 가베 우고 베비사서디 우고 부리 계제디 계제도디 마차 베비살레로 서리비도니에 시게체 우게 후부리스서 레버디 시기 미마케츠 보리 보디 부티고리 우고리 프리사서로 비디오 시게체 서비스디 계사서 자스르로 우고 살리로고 델레기비 살리다고 우고 프로보 우고리 서비스 살리디바 무 우고 살리스 우고 니세 살리스게체 데리 우고 살리리 케케메스게체 서리 스필레야모 시게절라 우고 살리 델레기비 살리다 저고리 우고 살리 우고리 우고 투고 데니우 디마사메 데니우 츠바라츠 살리 프로보 크리스천슨 츠베 바달라 저고리 도즈바디 보레 살리고리 우고 베타 케메뇨사서 서리 비도니에 시게체 서리 시디 게사세요 뭐지 아키사티누 암하 츠케메게즈보 네고보리 하이게즈고 프로보 뉴게 프로이사서로 비도니에 시게체 서리 시디 게사세무 프로그램 다제 틴누고 치에선에게서 뭐고 네고리 네고 프로그램 츠바디 틴누고로제 우고 플라스틱고 요시디 백고 지야게즈 백고 츠바야게즈 저거 저거리 우고리 조맹우 세바 무 기후고 노 페누보 시즈 기메 부모리 아체오바 기메로 우고 포티오츠디 백 플라스틱세디 우고 백 리코고 츠레디 주세 비고 사사 시세저 우고로고 니세바 무 하게메게츠 우고 부리하고 트레이닝 가메고 쓰시디 하고 부리 하게메게츠 고 쓰지제베 하고 우고 기후고리고 팜 프로보레츠레로 비돌레 시게서 소리 츠츠 맹우바 수부바 시절라 테누고리 주 레바디 라피디 지게메게츠 고리시디 우고리 베타서로 소리 비도 시게서 소리 시디 나고 제게자세야 포티세게서 모티 세베크라데 데리 운니게서 하게크라리 부세무 부게 보고는 하고 부게 그래서지 너희 니고티오 레기메즈레무 부게서 근데 포투세디 프로보이츠 레르로 너 라크라바디 게 차이스바디 라헤고 바리 라크라바디 라피디 게지디 게 코일라스지 시게서 세디 너고 베테고 베솔라세요 너 베지
macho di njapugola ke penyofa peje mu peje ramo tatsai ramo mu jetiu nuro ke penyofa japu tsike tori ramo de ni pobu ngosa vorke to tiso jago nuzo sheri mu ni pobu ma pro ke vigo kapia ntsike sa mu dile ke viu sedino po japu tsike pejala sake to suri pelemu sulari chabadowe se she Daklen New Market di blog zanyo kroto nyogo tali doze pevi sebadi sevordino kezagesla nyogo peje dike pu share di poti sede zamhodza ma poze kroyo sedi kezasna go dike pu liro touchdor mu poliro tiche nyebodi kretfodi hetata tepfa march ki Jesu Christa libye povie tsekeli tsele se she po UBS no theology prelie mu teacher me fa pengu por hi ke cricket tsunu uke penyofa le tho chwor po organization ke cricket zedim hatsa mu organization kropoliro UESI se she Ravi Zacharias International Ministries mu South Asia Institute of Advanced Christian Studies sayak sekezu hakono no po machawor jeliro Shillong no City Initiative haunum hachabasi Touchdoor, we are so privileged and honored to have you in our midst. Over the years, our church has the privilege of receiving immense blessings from different guest speakers, and among them you are one. And so we are so excited to receive what God has in store for us through you. In appreciation of your presence here, the church would like to give you a small token to remind you to pray for us and to remember us as well. Okay, the interpreter for this evening is our Executive Director, ABCC, Reverend Rachele, Pastor New Peje, poti kedzase po nunu po ketsosa mo po Mary Seva, de po ketso ketsatigi po tselevi ketsasu shisadi hogori hogonurase mo Peje tor mo. I now give this time to both of you. I greet you all in the blessed name of our Lord and Savior Jesus Christ. Jesu Christa zanu digobete ke lusiawe. It's indeed a great joy for me to be here once again. I'm not new here, but I'm so happy to be here and to worship together with you. Avordi nyugoze yipu rasho ligevi tu won nyuze ke proglo ligevi ti ho ngugilela ke penyo vote jewe. Thank you so much for your words of welcome and for your words of greetings to me today. Zegelie die mu he zegelie pagivitsu ge zugozala yugo bejewe. I'm so happy also today again my friend, my classmate, Pastor New is doing the interpretation. Azeu New adie ki la sazala aniwawe. Yegeze klasse. I should also appreciate this church because you have these pulpit that fit my height. Pulpitu achala putu gezala hohara nise. Whenever I'm invited to preach in different places, I'm conscious of my height. And I remember in Chennai, I was invited to preach in a church where the pulpit is above my head, so people cannot see. Chennai nu Japu tsada di wo gezigi gehu gibunu ugo pulpit ro achagi rkeda
Sala di pu ge zegi pulpito ha le menyo semor sudaya. So I have to tell them, don't worry, even if you don't see me, you can hear my word. Nyogo ke husunu pabore mo nyogo angumu shi a feshi yo jizo idi ugi pusa. So this is a mission conference. Ugo mission ke hu ha mission conference bude. I've taken the book to study the book of Jonah, all the 4 chapters in these 2 days. Zakinye no Jonah lesu betiu me ho ge ze su se sesen ba. We can learn a lot from the book of Jonah about discipleship, about leadership, and other things. But in these 2 days, we'll look at the book of Jonah from the lens, a mission lens. Jonah lesu no krata je siji pe se ge je muri samhedi ma ke kri ge ze ke puleya. Deri ke zedi mission hero tu fulidi Jonah lesu ho ha mohosun yawe mission je mohosun yawe. But before we dive in and look at the book of Jonah, I would like also to share from a mission, from a historical perspective, where are we in mission today? Lesu dao moho ke ta moze ugo mission hatonu kira go baga ke ze su me ho peresna. I would like to start by saying this, that this is our time in the history of mission. A terionu mission zeunu pati ho ha ugo tiwe ke ze su se pu resna. You know, as a preparation for these 2 messages, I pick up a book by the name of the book is The 4th Wave. A lesson mission ke hu honu di pu ge la do ze ge bagi lesa da bu. The 4th wave it's a lesa da bu presa. And this book is about the history of mission. Mo lesa da ho ha mission je. And he spent a lot of time in this book talking about the history of modern mission. Mo lesa da ho ke tu jedo mission ha to ki mi di tsu bayashi ke ze je su se tu pe cross ke sungule. So in terms of modern mission, we are in the 4th wave of mission today. Sala che tiu no mission po pri ke kri ge ze wor ge ze no che tiu no li ro wave tiu no bada ge ze ke tu es no pu. So briefly, the first wave of modern mission was sometime in the mid 18th century till the mid 19th century. Wave career ro teacher creator tha no teacher creator tha me choti gi ge ze su pu. And that first wave was mission to the coastland. Mo wave career su sali ro ze ge ja ke mission ce ge ja ke ge lu mi go ki ja pu ce ge zu. And the 2 champions for this first wave of modern mission Mo modern mission che tiu nu modern mission nu wave ke riu nu te tot sa thok ke se kenye ni kenye li ro. The first was by the name, a German missionary by the name Zinzendorf, who started the Moravian mission. Moravian mission se de ge se German mi pu po za pu ge se su ha mi pu ge ze pu. And if you read the history of mission, you'll know that the Moravian mission were a mission movement that has made an impact all over the world. Mo ko mission je me ho voli ro Moravian mission how ha ki zpe tenu mission ha tho ke za se ce ge se ugo sungulia. The second prominent name was William Carey, who came to India in 1793. Teza ke nyuli ro ti che ni pu kre tinye di te pe segi Indianu vorgezu William Carey yezu. So he was known as the father of modern mission. Mo William Carey se jedo mission crew yezu modern mission crew yezu puya. And it's so interesting that this conference is organized in collaboration with Baptist Mission Society, BMS. Mo Jehovah Mission Conference ho ha BMS Baptist Mission Society ze ke jidio di sagaba ho hari uni pe krizobo.
And you know, William Carey was the first missionary sent by BMS, and he came to India. Kerkelamana BMS missionary ketze Indianu ketze ke sekeria toliro William Carey igeze puya. So that was the first wave of modern mission. Sala modern mission zeunu wave ke riu liro te jesu sungule. And the second wave of modern mission Wave ke new liro was mission to the interiors. You know, the first wave was to the coastland, the second was to the interiors. ke new liro ke sunu ketsa ke sunu hugaba kidze ke sunu hugaba sego ki japutse ke zubie wave ke new ke puya. And the second wave is between 1850s to 1930s. Musuli rotiche niebuket tatadi hepengu nunu niebuket tefdi ser donu tsege zepuya. And the champions of the second wave was David Livingstone, who went to Africa in 1841. Honu putu totsege soli ro David Livingstone de po africano missionary tsevoge ze su ngosilia. And then Hudson Taylor, who went to China in 1853. Niebuket tatadi hepengu setigi Hudson Taylor China nu voge ze su niginu. And in this second wave, something very prominent also that happened was the movement among college and university students for mission. Mu melekenye honu parakrga unirkrga zebuliro ke prnomie college nu praga zemi university nu praga zemi ko ki japutse ke sumulie. And that group was known as a student volunteer movement. Sunu kesar mele shigeze por mu suliro student volunteer movement igeze mele burishirle. So there were other names like City Studs and the other. So that was the second wave that happened, where missionary went to the interiors in these countries. How do nu city start new gori sheri matsege ze su se ngule mu puke se gemedi wave kenye honu tetsa kidze ke kranu japu tsovogile ze. And then the third wave. Wave seu mele seu liro. And in this third wave, they talk about reaching to unreached people groups. Mele se honu liro dileke view utsole mogaba kro ki vogeze su ze. So the focus was not anymore like in the second wave and first wave, where they go to political nation like China, Africa, but now they focus on people groups. Mele ke rienye no seye ke kriege zunu vo japu tsege tse deri mele se honu liro seye zomoda di temi uye urna kim hege ze rami grubushi sugos sugo benu geta mule. And some prominent people who led those movements, those waves, were like Donald McGavran. Donald McGavran came here gets a sutiu nu putu totsa. And Ralph Winter. Ralph Winter gets a rimibo. And what does the movement to people groups? Moshidi mele holy ro people group is here gets a hakwaha kuki japu tsege. But towards the end of the 20th century, deri tiche nye talaza tie tiu nu. There is a different movement altogether. Mele krisegeze po sherde. And what we call as the fourth waves. Musu sabise mele diu igazubuya. You'll see in the first wave, second wave, and third wave is always the west to the rest. Mele keriu nunu sege zoliro ke krami kidziza tinunu mele vorgeze shigeze tsegezungule. And if you listen to the names of those champions, it is always from the west to the rest. Mo ugo teza pugese sugoseri mo seliro ke krami te kidze ke kigunu voja putsegeze teza sugoseri ngule. But in this fourth wave, let me just quote from this writer. He said, the second half of the 20th century saw the strength of the global church
move into the southern hemisphere. 第节给me fe丢nu me le ho haliro kiz ker nyotza sa za tie nu me le pe kra par ge ze ngu le ge ze pupu. So the churches in Africa, the churches in Korea, the churches in Asia are growing very fast, and they become no more as a target object where they send missionaries, they become the group that send missionary out from those countries. Sala Africa nu Asia nu Korea nu share ge za ha kwa mi vor di wo ki ja pu tse ge zu kiri jewe u go thyo dili ke view se pa mi ki ja pu tse ge ze me le su share de. You know, for many years, Africa was the object, the target where people pray for Africa. But now Africa is a center for prayers, praying for the other nations. Ti che ke kra ki zi pe te Africa se ye ho hala chawor. Deri theli ro Africa nu ke cha center bu tsdi sununu riese ki zi ke kri gu nu vuba ga da shi ge zi ba de. And during all those 3 waves, a country like South Korea was a target for mission. But now, South Korea is a superpower for mission. Wave mele se ku nu mostly ro South Korea la tenu na di dili ke view se wo South Korea zi ge zi zi. Deri tie mele diu nu liro South Korea dili ke view mission ma to se pa di chazu japu zi ge zu nu ke ko se ye bu zi ba de. So we live in a time, in terms of mission, where it's no more the West to the rest, but it is from anywhere to everywhere we can send missionaries. Sala cheli ro West satinu ke krami ki zi satinu dili ke view se ki zi pete nu vo ge zi sum da di ke hu ki buri ki zi se ke hu buri dili ke view bi se ke kri ke hu bu ki vo ge zi mele musu tiu de. 100 years back, churches in Nagaland, Meghalaya, Mizoram, we received missionaries from other countries. Tiche kebo vogata ki ugo nagal misheri Meghalaya sheri Mizoram sheri se ke krinunu dilekivi sevor ugizunusa. But now is the time, it's our time to raise awareness and to send missionary in different parts of the world. Jeli ro dilekivi sepadi japu tsmor shogeza ugo thyo kiz ke tetsa ke kripetenu dilekivi sevo mor shogeza nunu su sapie pu mu melesu nu tyomor shogeza utiu de we. So that's why I said at the beginning, this is our time in terms of mission involvement. Sala terinu puga sigim he mission hatho tsigazu nu je ha ugu tiu de we ak su su we. I can say more on this, but I think time will not allow us. We'll move now to the book of Jonah. Am hakiki go puri pu serviba de puti tsagadala ugo Jonah su nu le dadio. Thank you so much, brother, for reading that passage from Jonah chapter 1. Jonah to te pu per kesula bejiwe. As an introduction to the book of Jonah, the meaning of the word Jonah means a dove. Jonah igeze puchao liro mekru igeze puba. And he prophesied in Israel between the year of 800 to 750 BC. Tiche Jesu Christa work momhoze tiche kreta tha mu kretinye di hepengu doki wa size ke si die pugeze ugo pudze ngule. It was at the time when King Jeroboam II was the king of the northern kingdom, Israel. Israel pesotsa ke ditse ke ba Jeroboam kenyu sotiu nu ke ditse. It was at the time where the nation of Israel, the northern kingdom, enjoyed peace and prosperity. Pesotsa seye Israel hotiu nu ne mu ke zekevi bageze tiu. Prophet Amos and Hosea were the contemporaries of Jonah. Amos mu Hosea size ke si haniha re Jonah tiu nu japutse ke zungule ru ke zungule. So Jonah prophesied just after Elijah and Elisha and before Isaiah.
Elijah mu Elisha unye modze tugi unye shenu size gesi yepu Joshua. And it's very interesting. One thing very unique about the book of Jonah, Jonah lessenum hapu rekur gezebu sigi liuliro. in the book of Jonah, there is no prophetic message except that one statement: in 40 days, this nation will be overthrown. Size gesi die prophecy igeze su ngu zolemo. There were kusobunu tiche hid zahid dieshe seye ho ha tsepekepalawado igeze bu pugezo. So this is very unique. When you read other prophetic books, there are all lot of prophecy message. Ogo seye size gesi lesse kekrigo mosali ro prophecy die ke krangule. But in this book, there's only one sentence which we can call as prophecy. There Jonah lesu nuliro die chayo por bi mugilezo. So you and I can ask a question: how can this book be clubbed together with prophetic books? Sala kim hidi Jonah lesu bi size gesi lesse ko ze ka salida igeze buri ke zolivi. But when we read the life of Jonah, his life is prophetic. There Jonah kelhu zeu mosali ro po kelhu size gesi kelhu kulhu baga zungule. His life is a prophecy about the death and the resurrection of Jesus Christ. Po kelhu nunu Jisu Christa se murhila ke she je tabi ke gese ngule. That's why when Jesus was here on earth, when he talked about his death and his resurrection, he referred to the story of Jonah. Sala Jisu kize honu ke bagi po se murhila ke she zeu su puge zegi vo Jonah je puke ke gese ngule. The book starts with this word: the word of the Lord came to Jonah, son of Amittai. Lesu haidi sede siro Jehovah die Amittai nyo Jonah ki vor idi sede. And if you have your Bible, if you look in verse 2, God said to Jonah, "Go to the city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me." Shidi kuso ke niunu Nineveh rena ke zaunu hayu voliche sidi su petsuge ze sheselie ke kilamunu uko ke reze amhudzunu kor bade isi. You know, we worship a God who communicates, who talks to us, who calls us. Ke penyofa po urtsia ge ze mu ukia ge ze ke penyofa bo reshya ugo. And from this verse, we can also answer that question: why are we involved in mission? Why do Christians take mission seriously? Kuso haununu ugo ke zolege vi boliro kiedi Christamie mission hato tseaga igezu. Christians are expected to take mission seriously because we worship a God who is a missionary himself. Christamie missionary hato tsmor sho ge ze su se kiedi siga iliro uke penyofe mission hato tseaga ze ke penyofe bo ge la. This God that we worship, the God of the Bible, is always in the business of redemption. Ke thole sen ngugile ke penyofe ha sa pralaga ze patho lieto mission su tsba ge ze ke penyofe bo. He is a God who is on the move. Ke penyofe melesi ze ge ze diopet ze si ze ge ze ke penyofe bo. And in this call, you'll find that God called Jonah to go to another country in Assyria, the Assyrian nation, where Nineveh was the capital of that nation. Sidi sala ke penyofe Jonabu Nineveh Assyrianu uko rena nadiu selobau nu vonu ke ze su se puketse. He was not only the God of Israel, of the Jews, he was God of the nations. Ke penyofe Judamie ke penyofe rebi zomo deri seye pete ke penyofe. I don't know, in Nagaland you have that belief. Among the Khasi, we used to limit these gods. We said he's a god of this mountain, of this hill, of this river. Hego kasimie ke penyofe se ke penyofe ke chie ho ha ke penyofe
kerer ho ha kepenyofa idi kepenyofa pubie sukusa zia. But the God of the Bible is not a tribal God. Deri ketholesun ngugile kepenyofa tribal kepenyofa mo. He is a God of the universe. He is a God of the nations. Ti kize pete kepenyofa seye pete kepenyofa. That's why when God saw the city of Nineveh was so corrupt and wicked, his heart was moved with compassion because he wanted to warn them so that he can save that city. Sala kepenyofa Nineveh renau sho thorba gata susan ngugazala musidi pue punutsa ta musidi seye ho ha renna ho kalla ketio nun susase pusa. Many people used to ask this question, what is the will of God in my life in terms of mission? Mission kitsa no lesliro kepenyof akel hunu kepenyof medo kigetze puga igeze temi ketsozoya. William Carey answered that question. He said, to know the will of God, we need an open Bible and an open map. William Carey ketzogeze sus kelagazenu kepenyof medo si dioliro ketholesu hebaba morsho mu gidze map sus sa semorsho ishi. And that's why you and I are called to take mission seriously. Sala no mu agaze kepenyof mission ke ho ha le pezamorshowe. Because this God that you and I worship is on the move and he is in the business of redemption. Kekelabun kepenyof meleze agaze kepenyof bo mu pue sepra mu kelase agaze kepenyof bo gazala. He called Jonah 1,000 years back. He still called our name even today to go to the nations that does not know his name. Ti chetenye vogadagi kepenyof Jonah zakezo di puke mu theri pue uko zakke di uko bu seye kunu bodi delegeviu puje gaze kethawe. And remember when he called Isaiah the same. After he saved Isaiah inside the temple, he said, Isaiah, who will go for me? Isaiah ke kiurism hezo reshokiu nu kepenyof Isaiah nguze Isaiah ki shobwa la kyosadoga idi pukezo. And I pray that in these 2-3 days, as we celebrate this mission, as we observe this mission conference, this mission weekend, God would call us once again. We would hear his voice. Mua ke chasa Jehovah Mission Conference ti honu kepenyof ngo kilasga dio susepele mu po kegesgi ugo po fesile dio gaze su So pelewe. in this call, we know the character and the heart of God for mission. Sala ke honu kepenyof jo mu kepenyof melu kira mission na po pukele po melu kira bashi gaze ugo ke honu nu su silwe. And we worship the King of Kings, the Lord of Lords, the God of the nations. Mu ugo ke digo mo ke diu nyepu gom ho nyepu mu seye petem ho kepenyof reshoyawe. But how did Jonah respond to that call? There Jonah ekim hedi ke kiesu kosaga. He disobeyed God. Po kepenyof diezemoda. Nineveh was on the east, Nineveh nye tuzadie Tarshish was on the west. mu Tarshish liro nye krazadie. He went just the opposite of what God calls him to go. Mu pue kepenyof po kigese po ketzegese suseze ke totse tuzadie voda. You know, this passage really intrigued me. Jonah lesse ho ha arts segeze butse. Here is Jonah who was very close to God. The fact that he could hear the voice of God calling him, that means he had a very close, intimate relationship with God. Lesse ho nu lelege mo po liro kepenyof Jonah kepenyof ze kepenyos segeze ugo sus ngule. But although he was so close with God, yet he disobeyed God. Dere po kepenyof ze kepenyos sheri po kepenyof diezemogada ngule. Maybe for you sitting here this evening, Jeza haki habadi it is possible for us to come and worship God every Sunday. Sunday metsi vor kepenyof shobalevi.
It is possible for us to spend time, quiet time every day praying to God. Ti son ye ke penyofa ze kertsgeze ke chanu buze kertsgeze sabalivi. It is possible for us to give for mission in terms of money. Sekir ka biase mission nu makhagese sigeze sabalivi. It is possible for us to be involved in the church. Ke hu pathonu meri si balivi. But still live a life of disobedience. There is supposed to be dia zekabo kelhub nu hubadalivi. Only you would know that. Nrbi su ke sizo. Just because I come to the church every Sunday doesn't mean I live a life of obedience. Sunday meti vor ke hukinu vor ya ke tsala a ke penyofa diese ke tsekelhubu nu huba ke tsepuli genze. Just because I give for mission, it doesn't mean that I live a life of obedience. Mission lam ha khasalia ke tsala a ke penyofa diese ke tsekelhubu huba ke tsepuli genze. Just because I pray every day doesn't mean that I live a life of obedience. Ti sonye ke chatselia ke tsala ke penyofa diese ke tsekelhunu ba ke tsepuli genze. May this evening be a time where you would examine yourself like the psalmist said, "Search me, O God, and know my heart today." Das zogesu puge tsegim he ke penyofa no apfudi anuki ke tsu ba shi su sije ke tsu su bise uko ke chatse tiene ke tsa menguwe. Is there anyone here also worshiping God, loving God, but you live a life that is disobedient, just the opposite of what God wants you to do? No ke penyofa krea ke penyofa lal hubaya there is no cheze ke penyofa diese tsumo ke tsa ke lubunu bayame. In the book of Samuel, God said, obedience is better than sacrifice. Samuel lessonu ke penyofa puge tsa diese ke tse reshoki vigo isi. Don't say, I give so much for God, I do so much for God. But are you living a life that align yourself to the will of God? A ke penyofala hakakratseya a ke penyofala khaseya igetse pubada he. There no ke penyofam medo ze ke perro tugeze shigetse nu bayabomoga. When Jesus was talking about a foolish and a wise builder, the only difference between a foolish and a wise builder hake si mi bo kitsegeze mu kemelomi bo kitsegeze su se je pugezu nu. was obedience. He said that these people, they heard the word of God, but the wise builder obeyed the word of God, while the foolish builder just hear but does not obey. Hani hake krigezu liro diese ke tsuzo hake siwe ke penyofa diese tsdi pukiutsle. Deri kemelowe ke penyofa die pugezu renle deri su diese tslimune. Jonah ran away from God and he disobeyed God. Jonah ke penyofa kinunu tada mu posidiu ke penyofa diese moda. So how did God brought Jonah back to obey what he's called him to do? Kim hedi sieliro ke penyofa Jonah zelavor po Jonah buki gezu tsidiobashi su tsalalega. It's very interesting that after he disobeyed God, Jonah went to Joppa and tried to sail away in a different direction. Jonah Jopanu kedi chake kribunu ta vodagedio po dodze shegada su le servi. It's very interesting that when you run away from God, you disobey from God, the devil also prepare a ship and he even give money to Jonah to run away from God. Ke penyofa diese tsumudi vogezu tiosegezu nu ke shori semurge sho ke sebie Jonah tsgese ruri ke sebie putsgese presari bi putsgese su ngule. Now Jonah, that he has boarded the ship and went just the opposite direction, he thought, now I'm free, I can run away from God. Jonah shidi ru nu leledi chake kriza va vogata ki jewem hamode at ke penyofa kinu talivide igeze ledameche. How foolish, isn't it? And many times for us also, we think we can run
away from the will of God in our life. Ke penyo fa ke leu me do no nu tali dun he ke ze ugori jona kim he di ledaya. And what did God do? He, after Jonah, that ship sailed, God sent a storm. Mo shidi jona ru nu shidi tawo ke zegi ke penyo fa ti khe ke resebo ke ze se. And not just a mild storm, a very strong storm in the sea. Ti khe ke resebo ti khe ke menne mo ti khe ke resebo ige ze pu. You know, as Christian, we always think only about Jesus who calmed the storm. But this same God who calmed the storm can stir up a storm in our life. Ugo Jisoo ti khe di sugo suri suke menne wa ya ge ze ugo su sengule. Dere ke penyo fa ti khe ke re suri se desli tsose ge ze ke penyo fu bu ge ze ho nu le livi. God can stir a storm in our life in order to correct us, to redirect us in His ways, so that we can align our life according to His will and purpose. Ubu chau pu tu ge zo nu la le ge la mu pu ke le pu mar nu la le ge la u ke penyo fa la ki pu u ke lu bi ke bu ge se ti khe di se bo u ke lu nu se ge se ya. I used to meet a lot of believers, Christian, who love God. They said, "Brother, please pray for us. We are going through very difficult times in our life." A ke pele mie ke kra vordi aki And they all, he go kikula chabaje he go makere se ze ke sebale idi aki pupu ge ze sigu pia. and some of them will even use the word, we are going through a storm in our life. Please pray that God will calm this storm. Ke penyo fu ti khe ke re ho ha tsike me ne se ge la idi u ke lu nu ti khe ke re ze ke seba ge ze di Jesus puya. And I remember in some counseling I would say, instead of calming the storm, maybe this storm was sent by God. Ti khe ke re tsmen ke me ne ge zu mo ne ke penyo fu ti khe ke re su se ke zesen he ke za la ki bu su bi me di kala se ya. To shake us up. Ke penyo fa shi di u se ke ni se ya. Maybe we are not, because God wants to redirect our life. Ke kelam ne po u ke lu chau se ke di la sen ba ge la. And if you read this narrative, it's very interesting. Te ze ho hanu ha rkr ge ze puri ba. I remember Reverend Vanlal Naga preached on this message, and this thought came from him. Reverend Van Lang Naka te ze ho ha pu ge sa su ser kraba mu pu ge su nu ke le ho se ke sa. He said, when there was a strong storm, these sailors start taking these cargoes and throwing the cargoes to lighten the ship so that they can save their life. Ru nu ke tyo go ru se tyo ge ze kwa ru bi ke ma zawa ge la ru nu ma ki ge ze pro bu tu fu jo si ma nya su ko su se ge lu bi ze ge jan nu se wa ke gram nu u go tyo u go ke la le tyo tun he idi. According to commentaries, what was there in those cargoes that they threw away? U go ke lu ge wa ha bu su ko nu pa ki ge ze pro bu tyo ga. According to research, ke thole se va cha ge se mi pu ge ze. those days there were a lot of trades for spies from the east to go to the west. Ni tu za tian nu ni kra za tie ke ce ge ze man ya ba u shiri ngo spice go de ci si haldi ke mi go da de ha su go sa ma re ke tengu su go ke ce bie ke ye ke ze ci ya shi. And those days, spice would be so expensive and valuable, as equal as valuable like golds and silver. Mo su tiu nu li ro ha kwa ma re ke tengu ha kwa ha su na ra ka ci ke me di po ma re se ya shi. But when the storm happened, Ti khe ke re ho share da ze they realized that the life of a people are more valuable than those cargoes. Ugo ke lu su sa ugo tu fe ke tyo hanya go ki po ma re go ga da ugo su se le le. They're willing to throw away those valuable cargoes in order to save lives. Sala ke hero ke la le ke jo la ugo phamma ke re su go sri ke lua ke ze se de. I remember when Vanlal Naga said,
when we face storms in our life, we tend to realize what is really valuable in our life. Valal nga kaya sidi nu ho puga zu nu wel kel hu nu ti khie ke reze ke se ke su nu kel hu ke hiro ha ki de bri po ma reshi ke su silia isi. I remember a testimony of my friend from one of the state in northeast India. Azemi bo state northeast state ke kribu nu vorga zemi po zapu su rakrawaya. He accepted Christ. He comes from a non-Christian background. Pwa Krista sikemo ki kribu nu share. But after he accepted Christ, after a few years, he was too busy earning a lot of money and earning a lot of wealth and his work. Mu po sidi ti Yesu Krista sigile she ti che ke kraputi pe tebe se sekir ka fa mu sekir ka cross segele sigeze. That he didn't have time for prayer, he didn't have time for mission, he didn't have time for church. He was so busy. Poma tosego se tsidinu ke chatsege ze dirize ke hu kinu voge ze dize mission ha totsege ze dize izoda. And it went on for almost 20 years like that. Mu sidi ti che me pe nyo siduda. After those 20 years had passed, suddenly he was infected by a sickness. Sidi ti che me pe she pwa lega mo bununu ke tsebo vor pova. And he had to be treated in a hospital. Mu sidi ke tsaki bununu po teke mo joda. That his sickness was so severe, he had to continue to just sleep like that and look up to the ceiling. Po ke tsu reseg ke ta la pwa poznu zda mu sidi silin poznu silinu me hoba ke ze jimuda. And I remember when we visited him, he said a very profound statement. Sidi hego poze ke se da vo ke zgi po die pupu. He said, after I accepted Christ and in the past 20 years, I was so busy looking down for money, for work, I didn't have time to look up. Po die ke su se pupu ke zu li ro a ji su sigile she sekir ka fodinu a su ko se fodi sidio a pesoza me ho ke ze ding li mo di sidio de isi. And then after many years, he said, now God forced me that I can look up to him. Mu chewe ke penyo fa ke me se ba bu pesoza mo ho di po me holi po me ho ke ze seba i di hu ki pu. So when God sends storms in our life, Ke penyo fa ai di ti khekere ke tsebi u ke lunu se ke zgi. it's not only to correct us and to redirect our life, U ke kraba ka da u tse ke me ze se mori u chau tse ke di se ke jo lar bi zo mo. but it's also for us to be able to reflect and know what is valuable and what is not valuable. Dere hai ge ze tiu nu ki ge ze bo ula pu ma re shi ki ge ze bo po ma ni shi ki ge ze bo po ma zi shi u bu su si ko ke kile. That's why Jesus said, what does it profit a man if he gain the whole wide world but loses his own soul? Sala ke penyo fe pu di nu pu ge ze ki zi pe te bi u vie tsile deri u ro fu pe ka wali ro ki ge ze bo me viga i ge ze pu. I thought God is sending a storm. Ke penyo fe ti khekere bu ke tse nye ke ze ni le. I don't know how many of you sitting here today U go ha ke ba go going through storms in your life. mi ki de bo ni ke lunu ti khie ke re ze ke se baga. Will you allow the Spirit of God to touch you afresh today? Ke penyo fe ro fu bu gen ke sala ke se su se tsena me. So that you once again, you will align your life, your family to the will and purpose of God. Si di ni ke lu mu ni ki kru ze di ke penyo fe ke le mu pom par ru ze ke dula ke le su se tsena me. And then another very interesting fact in this story, Te zeu nu ha ke kribo ngu ke li ro. that in that midst of the storm, Jonah was asleep. Ti khie di ze ke se ke ba tiu nu jona ze zda. Jonah does not care about the storms. Ti khie ke resu sa jona su sala papuri punun bagamu kim he.
All around, there is tumult and storm. Yet Jonah was complacent. He was indifferent to what is happening around him. 부케봄후 디크셰게레 돈디 니츠즈 데리 부수슬라 하프리 분누 메짜무즈 김히 그방울레. One of my favorite songwriter, Keith Green, Keith Green 이게 저 잘리 조야게 저 미보바 무호 아니세야. who wrote a beautiful chorus, 고 잘리 게 지비세 보조서. Lord, you are beautiful. 예쁘 노 지빌레 이게 저 잘리. I wish I can sing, but I don't know how to sing and play guitar like my friend. 아 잘리 칠리 시무데스라 청모다도. Keith Green made a very profound statement. He said, while the world is lost in darkness, Christians are asleep in the light. Keith Green pot 잘리 조게 수누. 이즈 지부이게 저 바게 저 지부이게 저 츠바 데리 크리스타미에 게지우누 제즈바데 이시 제바데 이시. Jonah slept in a place where he hoped no one would see him or disturb him. Sleeping Christians like to hide among the church. 조나 미 뿌리뿡을 혼해 이게 저 대처분우 제즈 뭐 게펠레미리 스미디 미 웅궁 혼해 이게 저 겔후불 후바다야. You know, Jonah slept, if you read this story, Jonah slept while there was a prayer meeting outside. Sleeping Christians don't like prayer meetings. 차줄리로 게 찾게 후보 게 후가바 게 미데 루누 우고 루누 게 두고 게 찾서바가 달라 데무 조나 제즈 무 게펠레미에 게 찾게 후수 명무야모. So the sailors, they were praying to their gods that their gods would calm the storm. But Jonah was asleep. 루누 게 두고 우고 호고 끼디 우고 호고 부부 우고 갈라스제 게저 세디 차 데리 조나의 루누 제즈. Like Jonah slept and had no idea of the problems around him. 부케봄후 학교를 끼게서 부제게 세버시 게저 수고서 화불이고 목임 헤디 부에제바다. And then Jonah slept when he was in great danger. 게미체 제게 세게서 띄우누 조동의 제바다. So sleeping Christians are in danger but don't know it. 살라 제바가다 게펠레미고에 게미치누바 데리 수심보다야. Jonah slept while the heathens needed him. 벨레게 모고 포세몰쇼 토게즈기 조나의 제바데. So sleeping Christians snooze on while the world need their message and testimony. 섬헤디 기즈웨 딜리케비우 모 자푸 시몰쇼 르르몰쇼 가 띄우누 게펠레미의 제바다야. Are we sleeping Christians? 우고 제가바 크리스타미 츠바데메. The world need us. The world need to hear the message. 기즈웨 우스고 세몰쇼바 기즈웨 딜리케비우 르르몰쇼바웨. But we are so indifferent to what's happening all around us. 내우 키우무 츠게서 스고서 응바조시 마프리고모 게미바데. We are so selfish. 우투자즈 레 바데. We think only about ourselves. 우투 울라 르비 레바다야. As someone said, people live with this philosophy today. 미워 부가저 겔레 하이게즈 부누누 후바 케테밀 후바야 이즈부. What is mine, what is yours is also mine. 아비우사 아비에조 무 뷰리 아비에 이게저 겔레. If we are sleeping Christians, 우고 제가바 크리스타 미츠바달리로. maybe a mission conference like this is a time that God wants to wake us up. 미션 컨퍼런스 티 하이게즈 부누 케페뇨페 우고 베초스는 바니. The Spirit of God would not just shake us up with a storm, but God would wake us up through His Holy Spirit. 우고 디크셰 게레보 게체비 우고 스케 니에게서 수스 르비즈모디 우고 베초라비에 우키 무김 헤즈시게저 우고 부 수무랄게 비 츠스는 바니. So that we will be aware of the needs that are around us and be involved and partner together with God.
u keu mu zo fe se ko se ngudi ngula se di kim he di ke penyo fe ze ke je dio di pulie tsudu shi. When God saw Nineveh so lost in sin and wickedness, ke puma mu rtsir ge ge zenu bagada nineve rena ho ha ke penyo fe ngu ge sagi. the heart of God was broken, and he wanted to send his prophet in order to save the city of Nineveh. ke penyo fe pumelu tse tsada sla pwe cheze ge simi bu ke tsebie nineve nu po japu tse ge la. But Jonah was asleep. There Jonah zezda. What and where is our Nineveh today? Ugo tie ugo Nineveh ro kirapu duga. Is it Guwahati? Guwahati me. Is it somewhere in Orissa? Orissa num hakibu me. Is it somewhere in Mongolia? Mongolia num hakibu me. Is it somewhere in Vietnam? Vietnam num hakibu me. Is it somewhere in Haryana? Haryana num hakibu me. That God wants us to take the story of salvation to them. Ke penyo fe ugo bu dile ke vi je ha se sugoki vos nu ba me. What is your Nineveh today? Nineveh kirabuga ki ge zubuga. Don't allow Satan to put you to sleep, Satan bu pezewa he. to be indifferent to the need around us. Kim hu zo fe so ko se ngumo bada mori simo bagada tswa he. Because we worship a God who's not indifferent to our need. Ke kila mona ugo ke penyo fe u zo fe simo ge ze ke penyo fe bo rshwa mo. A God who is in a business of redeeming. Ke penyo fe tse ke sala ge ze tse per hila ge ze ke penyo fe bo. And as we continue this story, Te ze ha unu me hola ge segi. you know, as Jonah was asleep, they woke him up, then they cast lot, they found out it was Jonah who was the culprit of that storm. Ugo shidi ti khiu vor jona petrole ugo shidi she dape ke ze tse. Shidi jona la nu ti khike over ga da su ngule. And finally, they threw Jonah into the sea. Shidi ugo jona ke lubie ze ke za nu swa. Again, God intervened. There is nu shiri ke penyo fe po totsala sa. He sent a big fish, and that big fish swallowed Jonah. Ke penyo fe ko ke zabu ke tsese shidi ko bu jona mezule. And a miracle happened. Mo shidi ungu ke ze patobu tse. Just imagine Jonah was there for 3 days and 3 nights inside the belly of a fish. Shidi ko va dinu jona ti so za se mu ti ji za se ko va dinu baga dangule. Su le servi. Humanly speaking, he cannot survive that long. He should have died inside the belly of the stomach of a fish. Tseji ki za dinu le se do le ro. Za se shida za se jona ma ki bu nu ri hilil hola me chezo. Po shida za me se. But God kept Jonah alive inside. There you ke penyo fe ko va dinu jona per hibe ba. And after 3 days, Shidi za se she. God caused that fish to vomit Jonah out. Za se she ke penyo fe ko bu merese. From inside the fish, just imagine, so uncomfortable. It smelled, it would be difficult. But yet, God preserved him, and God allowed Jonah to cause the fish to vomit Jonah out. Ko va dinu za se shi baga ze su se resemeje. There ke penyo fe shidi za se she ko bu jona melu de se su mule. Later on in the New Testament, when Jesus talked about the story of Jonah, he referred it to his death and his resurrection. Ke tola se ke sau nu jisu jona zeu bu ke zu nu po se mu phila ke she su se ke me zge se mule. God did not only stir a storm in the life of Jonah, Ke penyo fe jona ke lu nu ti khye ke rebo se de se se rebizomo. not only that Jonah God woke him up, Ke penyo fe jona pe chola ke se rebizomo. but God resurrected Jonah. He gave him a new life.
Deri ke penyofe Jonah tseper hilasa mu ke luka sabu bi putzlasa. Because Jonah, in his disobedience, he has become dead spiritually. Ke kilamuna ke penyofe die zemu kata ula ke penyo Jonah rupuki zatie shedu kata mide. And if you read Ezekiel chapter 37, Ezekiel sere tenye persaliro. God gives to the prophet a vision of that valley of dry bones. Ke penyofe shizi ke siu bu jimho bu ke ze teru ke she ke so jimho bu people pikisa. The Spirit of God led Ezekiel the prophet and asked Ezekiel, what do you see in this valley? Ke penyofe Ezekiel ze vordi no razahanu ki ke ze bu ngubaga idi buketso. And the prophet said, I could see dry bones, very, very dry bones. Shizi ke siu she teru ke so ngubale idi pu. And then these dry bone, the vision that he saw, they are all hopeless. Life is not possible anymore. Mu pungu ke ze teru soto ke da ha ko ha ke hibri tu mu ke da shi ke ze nunu. But God asked the prophet, prophesy on those bones, prophesy on these bones. Dari ke penyofe shizi ke siu ki shizi ke si di pusje hago ki ma pusje ige ze bugibu. And as Ezekiel started prophesying, these bones came back to life. Ezekiel shi di teru ke so hago ha ki shizi ke si di pusje teru go mele seleda. Just imagine watching that. It's like watching a horror movie. You could see those dry bones coming together and form, the Bible said, into a vast army. Susa teru go mele she ga da su se lesli ro merie se ga zu bu se. Dari ke tole se pu ge ze hago ha pete vor ke malie mele she di nu prodi bu se ga da mule. And God said it is about his people, that is how he planned to revive his people. Dari ke penyofe samhe di nu popo temi go tseper hilasa de oba ga ze su tabikisa. And my message to this church this evening, Mucheza ke hula a zapu diuli ro. God wants to revive you. Ke penyofe nyo tseper hilasa ne we. How many of us, when we look at ourselves, Miki debo utyo u men hoge sagi you said, I feel like I'm a dry bone. a teru ke som hidele ige ze ledayaga. The word of God doesn't mean much to me anymore. Ke penyofe diu shiri ala pucha zge ze kem hide. When I pray, it doesn't even touch the ceiling. A ke chatse ke shigiri a ka cha silin rin le ba bonde ibaya me. Going to church is just become a routine. Ke hukinu voge ze hori ke tejo bum hide ibaya me. How many of you sitting today said, Lord, I feel like that dry bones? Nigo miki debo jize lerbag lerhakya ga bago ke penyofe a teru ke so hidele ige ze ke penyofe ki pusnaga. We talk about those 4 waves, mission waves. Ugo mission mele die je ke pusde. What triggered those waves? Ki ge ze bununu mele sko se sedega It was the revivals in the churches. revival ke hugunu revival shir ge zununu mele sko hose. It's my prayer that God will once again resurrect us individually and also as a group. Ake chaliro ke penyofe bu ugo tseper hil lasa miliu shiri mu metsu shi tseper hilasa ge zesu. The way he caused that fish to vomit out life in the life of Jonah. Ke penyofe khokaza ubu Jonah melusidinu ke hiroka sabi putsla ge se putseper hilaga se ke mi. The way God resurrected Jonah from the belly of that fish. Khova dinunu Jonah tseper hilaga se ke mi. The way God brought life again to those dry bones. Ke penyofe teru ke sogo tseper hilaga se ke mi. That the Spirit of God will move so fresh in our life once again. Ke penyofe ro fu bu go ke lhunu po tsika salaga ze mele su se tsala se tiana. In our individual lives.
mi liu ke lunu in our families, ki krunu in our church, ke hunu so that when we involve in mission, mo shi de go mission ha tho chi ge zgi we don't just do it as a sense of duty. chmo sho di chi ge ze la chmo di We don't do it because I'm a member of the church, I need to give for mission. a ke hu ha chi purpose la a mission na khas mo sho I ge zu ta mo di But we would do it from the depths of our heart because we are grateful to this God. deri ke penyo fo ho ha te je we I ge ze ke le se di unu ke tho se chi ge ze That when we see brokenness all around us, that we will be so broken that God will touch us. We said, I want to be part of this mission. u ke mu che za ga ba su go sung su di very che za di se ka ma la ge ze le tho mission ha tho nu ari aza ame se chna we ile mo shwe When you talk about the mission to South Korea, you would know the history. It is because of the Welsh revival that they start sending missionaries all over the world. ugo South Korea go zer personally ro Welsh me missionary go ma tho se ge su nu tie ki zi pe tenu di le ki view za ba ga da su mu le Will 100 years from now, people talk about the revival in UBC, that God comes in this church once again di and che revive us? di che kri wo she me UBC ke penyo fer se ka sala ga zi revival ke se be UBC nu se ge se je su pu de me We need revival. se ka sala ga zi ugo mi pu bu ga su se mo sho ba Before you leave this church this evening, ugo ke hu ho nu la ga da mo zi if you've been running away from God, no ke penyo fer ki nu ta dio ali ro if your Christian life has been so dead and dry, nke pele kel hu she ga da ke mi mu so to ga da ke mi ga zun ba li ro say to God, Lord, I don't just want to be involved in mission. I want to fall in love with you once again. ke penyo fer ki a mission ha tho che ga zu ru bi zu mu di a n khie lan ya we I ga se bu ki bu ke I want to fall in love with your word once again. a n diu khie san ya we I ga ze bu ke So these are the three things that God intervenes in the life of Jonah. ha cha se ha go nu ke penyo fe jona ke lu nu ma che ga su mu le He sent a storm to shake up Jonah. di khie ke re bo ke che bie jona ke lu nu se pu se ke ni se ke la He woke him from his sleep. pu ze ga zu nu pu pe cho se He resurrected him from the belly of the fish after 3 days and 3 nights. za se ti za se she ko va di nu jona per hila se And all he did this mo pu se ga sa ha kwa pe te so that he can restore Jonah before Jonah become an instrument of restoration to others. jona bu che ke sala ga ze le to su se che ga da mo ze pu ke lu che ke sa per ye ke jo la May God give us a fresh vision of this God. ke pe nyu fu bu ke pe nyu fu ho ha shu bu shi ga ze go bu mu ka sala ga ze che de na A God who is in the business of redeeming the nations. se ye che ke di se ye che pra se ya ga ze ha to che ga ba ke pe nyu ba He doesn't only want to save Nagaland, he wants to save the other nations. ke pe nyu fe nagalen rbi ke la dio ba mo we pu se ke primary ke la dio ba we May we have a fresh visions of ourselves. u we shu bu shi ga ze su sri mu ka sa phela tin na u thyo mu ka sa phela tin na Before we commit ourselves to mission, may we commit ourselves first to God. u go ka bie u thyo ka bie mission nu se ga ze mo ze u thyo ka bie ke pe nyu fe ze be ri ke Before we open our wallets to give money for mission, will we learn to open our hearts to God first? u go ra ka bu he bie ra ka pie mission nu se ga da mo ze ke pe nyu u nu khre bie ke pe nyu fe ze ke Maybe it's a time to repent from our sins, u ke phu manu nu ra di mo shu ga ze di bu mo ki shi from our disobedience, ke pe nyu fe die ze mo tu ga ta nu ra di mo shu ga ze di bu mo ki shi and align ourselves to the will of God. mo shi di ke pe nyu fe me do ze ke pe ro ge li di bu mo ki shi
May I close with this statement, with this question. ke tsoke tse ho bia di thala tsene As you listen to the word of God, ke penyo ve die rene ke liu nu as you are in the spirit of prayer today, as you are in the spirit of prayer, mo ke cha ke tse ke le nu ba ke tse ti nu answer this question. ke tsoke tse ha ke la se je Are you in a place where God wants you to be? ke penyo fe nbu kira bo ban ba shi ke tse no te tse su nu ba me Are you where you are, the place that God wants you to be? ke penyo fe nbu ban ke ba bo me do nu no su nu ba me God wants to revive you. ke penyo fe se ka sala se na we God wants to raise you up once again. ke penyo fe npi shela se na we ya we va po God wants to give you the new life ke penyo fe ke lu ke sa bien tse na we so that we can be a vast army chiri ni go bu ro di bu tse na we in the mission of God. ke penyo fe mission la Shall we pray? ke tsa tsele dio Let us all close our eyes and bow our head in prayer. u mi mi prele mu nu ke prele do me I won't take long, a puti se be sale lo but as we have heard the word of God, there you go ke penyo fe dier no gele ke mi as we close our eyes and bow our head, hi mi mu nu ke ga ba ti nu is there anyone here going through a storm in life? ho mi ni ke lu nu ti krie ke re se ke tse ti bu nu ba me Is God shaking you up? ke penyo fe nse ke ni ba me Or maybe there's some of you who are sleeping spiritually. mo ho mi ro pu ki tsa ze ngu ba ga da shi ke tse ba me Will you pray to God and say, Lord, please wake me up? no ke penyo fe ki ni pu a pe chu se je ke tse se bu ki cha na me Or is there anyone of us is like that valley of dry bone? We are so dry spiritually. mori ho mi teru ke sogo ke mi di ro pu ki tsa so to i tu ga da Will nu you- ba me Will you ask God, Lord, resurrect me? no ke penyo fe ki ke penyo fe a tse per hila se je ke tse Raise so me bu up. ki pu le do me And if that is your prayer, musu nke cha li ro as every eyes are closed and heads bow down, mi petem hi mi mu nu ke ga ba ti nu maybe you say, brother, please pray for me. no ala cha se je ke ba tau i ge ze pu amu ki shi Will you raise your right hand wherever you are? xie li ro no njian za za Yes, God bless you. God bless you. ke penyo fu bu ja bien tse se le God bless you. ke penyo fu God bu ja bien bless tse se you. le God bless you. And as you raise your hand, you're not just showing to me, you're Mu- showing to God. nje ya ge se su no ala no nu nje ya ba mo we de no ke penyo fu ki nje ya ba we You're raising your hand, you say, Lord, take my hand, it's so weak. no nje ya ge se su no ke penyo fu ki a ta tse we ke penyo fu no a je te se le je i ba Wake me up, Lord. a pe cho se je ni pu Resurrect me, Lord. a tse per hila se je ni pu Is there any more who would like to show your hand before God and say, Lord, take my life? ko mi ba sa lo me ke penyo fu ki penyo fu no a je God bless le je you. i ba li ro God bless ke you. penyo fu bu ja bien tse se le God bless you. ke penyo fu bu ja bien tse se le Shall we pray? ke cha tse le do me Father in heaven, we want to thank you for the power of your word. Thank you, Lord, for speaking to us, for inspiring us through your word today. And Father, the way you reach out to Jonah, in spite of he disobeyed you, Lord. I want to thank you, Lord, for speaking to us in this congregation. I've seen so many hands responding to your word. I do not know their names. I do not know their struggles or their questions. I do not know their desires. But you know each one of them by name, Lord. And as they raise those hands, I pray, Father,
by your mighty hand, by your wounded hand, you'll reach out to those individuals, oh God, and touch them, heal them, wake them up, restore them, oh Master, and touch their lives. Father, we thank you for speaking to us. We thank you the way you called Jonah. You are calling us even today, Lord, because you are in the business of redeeming the nation. Father, as we come together in this mission conference, help us to hear your voice, Lord. And also help us, Lord, to obey you, so that we can align ourselves with your purpose and your will in our lives, in our families. I just commit each one of us to you, Lord. Help us, Lord, not to run away from you, but to run towards you, O Master. Because in you there is only hope, and you have that word of eternal life. Bless us, O Lord, even as we leave this church, that your Spirit will continue to speak to us, will continue to renew us, and will continue to restore us. We thank you, we give you all the glory and honor, for in Jesus' name we pray. Amen. Thank you, and God bless. The Lord has spoken, and thank you so much for that insightful and powerful message to us. I believe each individual has experienced God in a very personal way. Thank you. Ogo tiliro basi ke do Kenya bas lasnya pusado soduri ugo kezedino keroshotiunu attached do de pulasado mo pasato kratatsado Tali Liro Lighthouse Kabu Tali Botsasa Mu March for Mission Graduation no Bada Mu Hokolari Kechatsavadi Vorliji Sashe Lighthouse Youth Service Baroki Bada Mu Hauno Speaker Liro Melam de Pulasado Salat here Vordino Podier Naleke Moko so duri chance Baho Sala so duri Vordi Podier Nursery Vimu Ugola Meyesegeta Asu Pele Vohori we Christian me tsake bago mu umeza kidobo bashi mu we mato tsake tsa umeza kidobo bashi ketsa su nu ukruhi pe visa ko basala vordino ke husje mu che paliro ugo chahe baho salan category chakreli dinu kite kino volije nyogo pe jo so dunu ke selan dowe